Үтүө күн буоллун күндү тэтим саха араадьытын истиҥ эрэх истээччилэрэ, саха телевидениетин көрөөччүлэрэ, эһиэхэ бу бүгүҥҥү бээтинсэ күнэ үүммүтүнэн, саҥа дьыл чугаһаабытынан итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бүгүн нэдиэлэ күнэ бээтинсэ, чэбдик биэрии бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Эһигинниин бииргэ буола кэллибит мин ыытааччы Индира Сафронова уонна режиссердар Николай Слепцов-Айдын, Мария Новгородова. Күндүс тээччилэрбит оттон биһиги биэриибитигэр бу чэбдик биэриигэ оттон доруобуйа туһунан элбэҕи кэпсэтэбит, ипсэтэбит, билэбит. Онон бу бүгүҥҥү биэриигэ эһиги эмиэ бэйэҕитигэр элбэҕи иҥэриниэххит, билиэххит диэн эрэнэбин сөп. Ол иһин буоллаҕына эһиги өскөтө араадьыйаҕытын истэ олорор буоллаххытына, араадьыйаҕытыттан ыраатымаҥ, күөх экраны көрө олорор буоллаххытына, оттон эмиэ экрантан ыраатымаҥ эбэтэр улаатыннаран баран дьыалаҕытын оҥоруҥ. Биһиэхэ бүгүҥҥү күҥҥэ ыалдьыттыы кэллилэр. Ол курдук оттон бу нэдиэлэ доруобуйаҕа болҕомтолоох буолуу нэдиэлэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Өрөспүүбүлүкэтээҕи чөлүгэр түһэрии киин спорт медицинэтин салаатын сэбиэдиссэйэ Николай Афанасьевич Полятинский уонна быраас, спортивнай быраас Антон Антонова Анна Николаевна. Үтүө күнүнэн! Үтүө күн. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ ыалдьыттыы кэлбиккитигэр махтанабыт. Онуттан бу биһигини Саха сирэ бүттүүнэ истэр, Саха сирэ бүттүүнэ көрөр. Онуттан бу биэрииттэн элбэҕи билиэхтэрэ диэн туран, ато биэриэбитин саҕалыахха. Бу спортивный киин диэн бар дии, спортивнай медицина киинэ. Чото бу киин туһунан, үлэҕит туһунан бу биһиэхэ сырдатыҥ эрэ. Им кэпсиирий? Амик кэпсиим. Заведующий отделением Николай Афанасьевич диэммин. Биһи Центр быт государственное автономное учреждение Республиканский центр медицинской реабилитации и спортивной медицины диэн чөлүгэр түһэрэр диэн. А так ол иһинэн биһи главный быраспыт Назарова Күндэ Николаевна диэн. Биһи Россияҕа даҕаны ахсааҥҥа баттанар диэххэ сөп. Тэрилтэ туох омыһынан уонна бюджетынан үлэлиир отделение тэрилтэбит. Ол иһинэн буоллаҕына в основном туох хайысхабыт реабилитация диэн дьонун чөлүгэр түһэрээһин улахан дьону оҕолору уонна специальная военная операция кыттыылаахтарын эмиэ эчэйдэхтэринэ эчэйиммэринэ холобура кэллэхтэринэ реабилитация оҥорор чөлүгэр түһэрэллэр отделение бардаахпыт ол иһинэн бюджетнай икки спортивная медицина отделение баахпыт спортивная медицина туох доруобай спортсменнарга диэн уон иккис отделение бу Анна Николаевна спортивный врач үлэлиир отделениета доруобуйаларынан хааччахтаммыт спортсменнарга аналлаах отделение О, ол иһинэн биһи именно биһи отделениебытын сырдаттахха, биһи отделениебытыгар спортивный быраастар үлэлииллэр. Кинилэр буолбакка өссө туох биир хайысхабыт медосмотр буолар. Углубленный медицинский осмотр диэн. Туох спортынан дьарыктанар дьоннорго, оҕолорго, улахан дьоҥҥо өссө сборнайдары, сборнай, сборнайга киирэр ити Аха сиринээҕи сборнайга киирээччилэри или биһи дойдубут сборнайга киирэр спортсменнары көрөбүт. Уонна кинилэри ол обследование оҥорон баран специалист 11 специалистаахпыт. Арааһынай специальностаах быраастар. ЭКГ, УЗИ, анализ инован бараммыт спортивный врач бүтэһигэр түмүгүн биэрэбил. Бу киһи спортунан дьарыктаныан сөп дуу или күрэхтэһэ барыан сөп дуу диэн. Аны били спортунан дьарыктанар буолбакка, профессионально дьарыктанааччылар бааллар, на этапе высшего спортивного мастерства диэн баар, детская юношеская спортивная школа дьарыктанааччы оҕолор бааллар. И уонна бэйэтигэр бэйэтин туһугар, бэйэтин чөлүн, доруобуйатын чөлүгэр түһэрэригэр дьарыктанарыгар эмиэ оннук туохтар спортсменнар дьоннор кэлэллэр биэтилиниябытыгар. Өссө иккис хайысхабыт биһиэнэ ити республика үрдүнэн буолар күрэхтэһиилэри, спортивнай күрэхтэһиилэри чуолаан куорат иһигэр буолар. Күрэхтэһии күнтэн күн, сылтан сылтан сыл элбээн иһэр. Биһи дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин ыйааҕынан 2030 сылга 70 бырыһыан нэһилиэнньэ спортунан дьарыктаныахтаах диэн. Ол программа, стратегия баттаммыта. Биһи республика биктигэр стратегияны биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бигэргэппитэ. Ол онон үллии бар би отделениебыт. Элбэтээри элбэх киһи спортунан дьарыктаннын диэн. Не только вот нуччалыйтах спортунан с профессиональныйын булбакка дьон бэйэтигэр бэйэтин доруобуйатыгар кыһаллан бэйэтигэр дьарыктанаргын туһугар диэн. Бэйэтин туһугар, доруобуйатын туһугар. Доруобуйатын туһугар. Онно буолар күрэхтэһиилэри по заявкам биһиги биһи отделением мин отделением үлэһиттэрэ бары били арыылаан ыытабыт. Медицинскэй өттүн. Хааччыйабыт. Аха, хааччыйабыт. Обра спорт, имбир спорт буолла. Имбир травма буолар күрэхтэһиигэ дьоннор обращайся ким эрэ давлениета таххар, ким эрэ кобра охтон кэлэн түһэр, ушибтар, тохтар. Ол онно биһи көмөлөһөбүт, биһи үлэһиттэрбит. Первая помощь оказывает, первая медицинская помощь. Оччо тэрилтэҕитигэр эһи уопсайа хайыаҕытый? Олох элбэх сүүстэн тахса дуо эбэтэр тиийбэт дуо? Сүүстэн тахха күһүс кэриҥэ. Күһүстэн тахха буолуон сөбүс. Тоҕус отделение баахпыт би. Тоҕус отделение. Аха, оччо бу отделениеларынан аахтахха эһиэнэ спортивный Биһиэнэ спортивная медицина диэн баар. Миэнэ, Уонна обурдунан эмиэ заведующайдаахтар вот отделение спортивной медицины СОВЗ диэн. Доруобуйанан хааччахтаммыт спортсменнар отделение бар. Ол үрдүнэн ол чөлүгэр түһэрэр реабилитация. Оҕо аймак киэнэ, уонна улахан дьоннор киэннэрэ, уонна ити специальная военная операция кыттылаахтара. Онно эчэйбит. Абалаах. Уонна ол үрдүнэн өссө Нижней Бестээххэ Абалаахскай отделение реабилитации диэн бар. Онно мен туспа заведующайдаах, онно мен биһи тэрилтэбитигэр киирэр. Иһинэ. Онно круглосуточный стационар бар. Биэһин бес койка. Сөп. Дьоттон Анна Николаевна үлэҥ туохха хатарый? Ата биһи отделениебыт доруобуйаларыгар хааччахтаах дьоннор, спортсменнар адаптивный центрга дьарыктаналлар. Онно биһиги мин бырааспын уонна түт сиэстэрэлээхпит. Ол күрэх адаптивный центрга дьарыктанар спортсменнар харахтарынан, кулгаахтарынан уонна поражение опорно-двигательного аппарата диэннэр били атахтар илиилэрэ суох дьоннор дьарыктаналлар, спортсменнар буолаллар. Ити паралимпийскай видтарга киистэр көрүҥнэр олору барытын эмиэ биһиги көрөбүт. Эмиэ бу спортивное отделение медосмотрга ыытабыт. Ханнык специалистарга көрдөрөллөр барытын уонна дьарыктаналларын көрөбүт. Оттон мин уонна эбии классификатор курдук үлэлиибин. Ол аата буоллаҕына били поражение опорно-двигательного аппарата диэннээх дьоннор көрүҥнэринэн арахсаннар класс ылаллар. Волейбол сиэнэ диэн баар. Онно эмиэ били арааран көрөбүт. Ким кыттыаҕын сөп, ким или минимальное поражение диэн бааллар. Оннук били сүһүөхтэрин ыалдьар дьоннор эмиэ кыттыахтарын сөп. Волейбол сиэнэ диэн. Ити билигин биһиэхэ олох бу адаптивный центр үлэлээбитэ 10 сыл буолла. Ол тухары уже элбэх күрэхтэһиилэргэ волейбол сиэнэ диэн ааста. Уонна били Россия тахханнар үһүс миэстэйин буолбуттара эр дьоннор чүөчэлэр командалара. Уонна онно буолла туох диэн өссө настольный теннис диэн бар. Онно эмиэ коляска олорор дьоннор эмиэ оонньууллар. Атахтара эчиилээхтэр эмиэ оонньууллар илиилэ онно эмиэ барытын класска араарабыт. Легкая атлетика эмиэ класс диэн бар. Эмиэ сүүрэллэр тугунан колясканан да үүрэннэр хайыылар бэйэлэрэ ДЦП-лаах оҕолор итинник көрүҥҥэ кыттаннар эмиэ күрэхтэһиилэргэ сылдьаллар. Вот биһи оттон биһи отделениебытыгар адаптивный центр Самородокка бар. Онно бары инбэлиит дьоннор первая, иккис группалар бесплатно бассейҥҥа сылдьаллар, тренажерныйга дьарыктаналлар. Үһүс группалар биэһэн бырыһыан төлөөн сылдьаллар. Барытын онно биһи көрөбүт, принимайдыбыт. Оттон Самородокка ол инбэлииттэр диэтин дии, онтон оҕолор? Оҕолор эмиэ бааллар, инбэлиит оҕолор эмиэ бааллар. Биһиги бириэмэҕэ наһаа элбээн эрэллэр. Хайыахпыт, олохпут оннук буолан. Ол аата былаана кыраларыттан дьаллар. Сопровождениелаах бассейҥа дьаллар паамаларын, папаларын кытта. Уонна тренердэр дьарыктыыллар сорох көрүҥнэрин. Аны били группабыт иин туолан хааллаҕына дьоннор бэйэлэрэ били оҕолорун кытта бэйэлэрэ сылдьаллар бассейҥа просто. Ити дьарыкка эмиэ иһин биир наада. Особенно ДЦП-лаах оҕолор бассейҥа сылдьаллара эмиэ наадалаах. Кинилэр ол үлэлээбиппит тухары оҕолор сылдьаннар дьарыгыран сайдан бараллар. Хаамаллара да, өйдүүллэрэ да, ханыыллара барыта көнөр биһи көрөрбүтүнэн. Онон хас киһи бу вот бу били неделя чэрчитинэн эттэххэ бэйэтин санаатынан дьарыгырыан наада барытыгар бэйэтэ доруобуйатын бэйэтэ көрүммэтэҕинэ киһи ким да кинини көмөлөспөт буолла бэйэҥ хайабыт көрүммэтэххинэ диэн этиэххэ сөп. Онто ити эттигиччи бэйэтин туһугар кыһаллар киһи биһиэхэ биһигинэн эмиэ ааһар диэтигиччи холобура эһиэхэ кэлэн көрдөрөр диэтигиччи ол аты кини хайдах эһиэхэ суруйтаран тиийэр дуу эбэтэр хайдах түлүпүөннээн тиийэр дуу эбэтэр бэйэтэ кииҥитигэр бэйэтэ тиийэр дуу чоколоро мин спордунан дьарыктаныахпын баҕарыам теннис дуу ол харбааһын дуу туох дуу ону хайдах гынабыный ол эһиэхэ Аха, ну туох в основном чуолаан эттэххэ туохтар кэлэллэр. Обществолар, клубтар, спорт клубтар иһинэн дьарыктанааччы бар буолабат. Үксүлэр оннук им бир бары олох бииргэ дьарыктанан барбыт. Олох олох оҕотох бээлэрэ да кэлээччилэр кэлэллэр. Биһи кимиэхэ да кастааппыт. А так ол чуолаан улахан тэрилтэлэр иин кэлэллэр. Заявканан Детская юношеская спортивная школалар иин. Чааһынай спортивный клубтар ыныргылбэтлэр билигин киһи үөрүөх. Олор олор туох хору көрүө заявка. Заявканан. Заявканан хору улахан тэрилтэлэр. Элбэх ахсааннаахтар. Только биһи бирикээспитинэн били Министерство здравоохранения кини 1144 диэн бирикээһин үлэлиибит. Спортивный медицина кини углубленный медицинский осмотр. Онно барыта дьон нормалаах биһин эмиэ поликлиника курдук. Быраастар принимает бар сууккаҕа. Наһаа элбэх киинэ баттар болин. А так регистратура через биһэ бу манна чугас барбыт биһэ Октябрьская 21 бар. Военкомат аттыгар отделениебыт именно спортивный медицина кини. Туспа здание розовое здание. Онно кэлиэхтэрин хоп регистратура. Онно барытын кэпсээн биэриэхтэрэ. Хайдах кими ааһарын уонна ханнык бүтэһигэр түмүк берэллэр. Спортивный быраас түмүк берер. Ханнык спортка кини спортунан дьарыктанан хөбүн. Кини билигин дьарыктана сылдьар спортта быраастар түмүктэринэн хөп төбөр дуу төбөспөт дуу диэн Дьэ биһиэхэ олох хайаан да ыйытыахпытын наада диэбиттэр үһү. Сөп төлөпүөн кэллэ. Алло. Алло, үтүө күнүнэн. Дорообо, ха, хандабан. Бииргэ эпииргэ таххабыт Бойчол олоҕо киһи кистиини биэрэр маҥан халааттаах биир идэлээхтэрим диэххэ сөп. Николай Афанасьев, Анна Николаевнаны уонна Индира чэбдик биэриигэ сөптөөхтүк уонна бу пианистаҕа чуолкай таххар дуо диэн ыйытыылаахпын. Уонна бу бүгүҥҥү күҥҥэ үчүгэйи кэлэн иһэр саҥа дьолго дьолу баҕарабын. Үс боппуруостаахпын. Дьэ, аманна биир бастакы боппуруоһум спортивнай эйгэҕэ триумф диэн тэриллибитэ. Ити киин наһаа үчүгэйдик үлэлиир. Төһө үчүгэйдик билсэҕит, уопут атастааҕыт? Матвей Ивановы кытары главный врач Лидия Егоровнаны. Эпииргэ таххыбына бу дьоннорго эҕэрдэ тиэрдэбин. Уонна дьэ үлэбитигэр киириэххэ. Бу киин босхо дуу уонна атыттар курдук эмиэ квота диэн кээһэҕит дуо? Уонна аадырыскыт. Үһүс боппуруоһум. Дьэ доҕор, билигин сылдьан эрэн уонна ити спортсменнар Спортивнай эйгэ сылдьаннар илиилэрэ, атахтара, седалищнайдара хам тутара. Мин куоракка сылдьабын ээ, көрөбүн ээ. Ону сордор ордууллар, массаас бөҕө, тардыалааһын бөҕө. Дьиҥинэ ити илии, атах уонна седалищнай хам тутуута борустуой ээ. Быччыҥы киһи тэйиччи уонна аргаайдык тутан, хамнатан босхо ыытара. Мин олох киһиргээбэппин, манна кэлэллэр ээ, илиилэрэ атахтара хам туппут, систэрэ хам туппут. Биир-икки күнүнэн туттун да босхо барар. Иһи хайдах гынаҕыт? Махтал. Сөп. Дьэрэ, триумфтары кытта билсэҕит дуо диэбиттэр. Триумфтары кытары Именно Матвей Ивановичтаах уонна Лидия Егоровна Аргунова главный быраастара. Олорго кытары билсэн, Мин манна бу тэрилтэбитигэр кэлиэминнэ тоҕус сылы быһа Центр спортивной медицины үлэлээбитим. Триумф. Триумфи, Триумфка бар иккистэске. Онно бастакы арабыаҕыттан ол сүүрбэ биир сылгыдыбы онно үлэлээбитим спортивный бырааһына. Бокса, биһи сборнайбыт бокса уонна таэквондо уонна оллаана туох кикбокса туохтарын сборнайдарын арыллаан үлэлээбитим. Онно ити Василий Егоров курдуктар Паисеев Руслан курдуктарга бииргэ алтыһан сылдьан чемпионат Россияларга Василий Егоровтын чемпионат бастакы чемпионат мииригэр игин сылдьан турардаах холобура. Онно көрөн-истэн ыарыйдахтарына хайаатахтарына ыалдьаары гыннахтарына эмтээн профилактическай үлэ ыытан хайаан то спортивный бырааһын үлэлээбитим Россия сборнайын кытары өр баҕайы холобура бокуойнук Артур Инкентьевич Пахомов диэн баара главный тренер по боксу ол кинилиин бииргэ сылдьааччым командировканы командировканы аан дойдунан Россия регионнарынан барытынан диэбит курдук Рио-де-Жанейро буолуохтаах Олимпиада хаста таабын бииргэ аасыһаан игин сылдьыбытым. Ол хаҕана ким Лебзяк диэн главный тренер. Ол кинилиин бииргэ сылдьан помощник врача сборной России сылдьыбытым. Сир дойдуга көрбүккүн, үлэлээбиккин. Билигин даҕаны бу сэбиэдиссэйим быһыытынан ол күрэхтэһиилэргэ научнай үлэ өттүнэн да буолбун улахан таһымнаах ити триумфка буоллар дии күрэхтэһиилэр. Онно постоянно омук арыллаһа дьэбит күнэ кэпсэтэ хоруйса хайыы дьэбит. Постоянно бииргэ үлэлиибит. Биир биир туохтаахпыт бу. Кинилэр сборнайдары Аха, кинилэр сборнайдары хайыылар, видигина арыллар. Хакайрын сборнайдарын, онна дойдубут сборнайдарын. Ото бу киин босхо ду квота диигит туйебит. Киин босхо уонна били аныгы бириэмэ курдук эмиэ иһин биир платный услуги диэн эмиэ баар. Вне бюджетный ди. Биһи ол тэриттэбит чөлүккө түһэрэр тэриттэбит моноспортивный медицин тэриттэбит туох ну маарын эппитим курдук омыһынан уонна бюджетынан үлэлиир. Икки хайысханнан хамнастанан олорор, үбүлэнэн олорор диэххэ. Ол иһин оннук. А так эти государство биһи соглашениялаахпыт Министерство спорта Республика Саха Якутия. Онно кинилэр соглашенияларынан буоллаҕына туох ити государственный бюджетный тэрилтэлэр баар детская юношеская спортивная школа диэн курдук. Олор буоллаҕа бары босхо көрдөрөллөр. Аха. Онтон чааһынайдар им баалар спорт клубтар Олор сылгы биирдэ платно аһаллар. Тоно төлөбүрдээх баара үчүгэй буоллаҕа Төлөбүрдээх эмиэ бар. Онно түргэнник аһаллар. Харчы төлөөтүн бүттэ. Элбэҕи уһуну кэтэспэккин, бириэмэн кэллэ даҕаны ааһаҕын. Торох сыыллар бириэмэлэрэ оһох буолар билиҥҥи үйэҕэ. Бары занятайбыт. Ол иһин барытын успейдаары холбура. Ону в основном ол туохха ааһаллар идея. Ол билбээтигэр да дьарыктанар киһи, спорт клубка да дьарыктанар киһи хин бир күрэхтэһэр. Сылга хаста эрэ. Онно күрэхтэһиитигэр хин бир допуск ылынна. Тоҕо диэххэ хас биирдии күрэхтэһиигэ мандатная комиссия диэн буолар бастакы. Онно заявка тоҕоттороллор. Аха, дьэрэ кэпсэтиэхпит ол туһунан сөп. Мандатная комиссия диэтин да. Аха. Дьэрэ күндүс тээччилэрбит билигин угуйукка барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Тэтим Саха радиотын кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабын. Олус элбэҕи билиэххит, истиэххит диэн эрэннэрэбин. Күндүс тээччилэрбит ыйытыылаах буоллаххытына 32 00 66 нүөмэргэ эрийэ сылдьаарыҥ. Өссө төгүл үтүө күн буоллун, күндү тэтим саха араадьытын истиҥ-иһирэх истээччилэрэ, салгыы биһигинниин бииргэ буоларгытыгар доруобуйаҕа болҕомтолоох буолуу туһунан биһиги кэпсэтэ олоробут, ыалдьыттыы олороллор. Өрөспүүбүлүкэтээҕи чөлүгэр түһэрии киин спорт медицинэтин салаатын сэбиэдиссэйэ Николай Афанасьевич уонна быраас Анна Николаевна. Оо, түлүпүөн кэллэ да, саһаача эрэ ким эрэ ыйытыан баҕарбыт эбит, көрсөбүт. Алло! Үтүө күнүнэн. Дорообо. Уйбаан Турантаев. Быраастартан санааларбын ыытыым эрэ бастакытынан. Өскөтө имбэлиит дьарыктанар буоллаҕына, мин саныахпынан кини ыспасыман буолбат эт. Тоҕо диэ? Имбэлиитин реабилитациянан эрэ боппуруос имбэлииккэ көтөҕүллүөхтээх. Ону үгүс быраастар уонна үгүс Тренердэр сорохтор ити Россия кинилэр утарсааччылар эмиэ бааллар эт. Тоҕо диэтэргин инбэлиисин ити атаҕа илиитэ суох дьоннорун реабилитацияланнахтарына эрэ сылдьаллар. Онтон реабилитацияламмат түбэлтэтигэр кини улахан күүстээх травманы бэйэтин үттүгэр өссө эбии ылар. Иккиһинэн, мин саныахпынан быраастар группаларынан барытын араастаан баран реабилитацияны ыыталлар этэ буоллар балайда туһалаах буолуон сөптөөх этэ. Ини аналыга хайдахтарый? Аха, дьара ким хоруйдуур? Так, мин эппиэттиибин да. Так, отон инбэлииттэр диэн киһиэхэ отон эчиилээх дьоннорго бэриллэр буоллаҕа дии холобура или кыраларыттан доруобуйалара хааччахтаах дьоннор биһиэхэ дьарыктаналларыгар кинилэр дьаныардарын күүстэрин көрдөрөн туран биир сылдьаллар холобура хараах дьоннор пауэрлифтиҥҥа диэҥҥэ дьарыктаналлар онно туохтара харахтарыгар улахан эпэрээссийэтэ ин ааспыт буоллахтарына с рождения холобура поражение катаракта диэн баар олор буоллаҕына параличиҥҥа кыттаннар илиилэрэ атахтара иһин биир сайдар буоллаҕа дии вот уонна холобура атаҕа ДЦП-лаах оҕолор Хорохторо били атахтарынан кыайан хаампаттар. Олор буоллаҕына бассейҥҥа сылдьаннар, дьарыктананнар, илиилэрин, атахтарын, быччыҥнарын дьарыктааннар, хорохтор өссө хаамаллара туохтуй үчүгдүк хаамар буолаллар буоллаҕа. Өссө биир туох баар буолуо спорт диэн реабилитация биир көрүҥэ буолла Физическая реабилитация буолла. Физкультура. Сайдар буолла. Онон иһин биир имбэлииппин диэн дьиэҕэ олорунар диэн сатаммат. Итинник. Иһин биир дьарыктаныахха наада. Это бу группа тэрийиэххэ наада дьиэппит реабилитацияҕа? Туох диэнде? Арааран диэнде. Группаларга араарыахха наада диэбит да. Ини туох диэбит диэдэ же. Группаҕа Отон в смысле вообще центр иһинэн группаҕа да. Оннук буолуо. Олну буола ол араарары адаптивный спорт диэн баар. Центр адаптивного спорта бассейн эти самородокка бааллар. Ол специалистер араарыахтарын сөп. Ол кинилэр дьарыктаналлар. Биһи буоллаана просто үллэрэн биэриэхпитин сөп холобура. Дьарыктанар киһи ол адаптивный спорт специалистара дьарыктаналлар. Ол ол оннук дьоннору кытта. Сөп биһиэхэ манна ыйытыы бар сөп. Мин үһүс группалаах имбэлиппин, ытыыга, спорка барыахпын баҕарабын, ону хайдах барабын, ол гынан баран мин дальнобойщикпын, оҕо эрдэхпиттэн имбэлиппин диэбит. Бу ытыыга барыан баҕарар эбит. Мин бу адаптивный центрга Самарудакка барбын. Холобура, инбэлииттэр ханнык ханнык көрүҥүнэн дьарыктаныахтарын сөптөөхтөрүн быһаарабын. Онон миэхэ кэлэн көрдөрдөҕүнэ, онно быһаарсыахпыт. Холобура, күн аайы тоҕустан үскэ дылы самородокка үлэлиибин. Онно тиийдэҕинэ үлэ күнүгэр онно тиийдэҕинэ ол быһааран биэриэхпин сөп. Уонна тренердэри кытта кэпсэтэммин кинилэргэ ыыталыыбын направление холобура. Ытыыга даҕаны, сүүрүүгэ холобура стрельба из лука диэн баар теннис диэн баар пауэрлифтинг диэн баар ити адаптивный спорт чэрчитинэн барыта бааллар били бэйэлэрэ кыахтарын көрөр буоллаҕын диэбэт да туохтара үчүгэйин куһаҕанын көрөн баран баһараҕын оннука сөп түбэһэлэр дуохтар төлөпүөн кэллэ көрсөбүт алло алло дорообо ха үтүө күн. Истэбит. Истэбит. Хаҥаластан ириэбин аха. Мин маннык ыйытыылаахпын. Маннык ханнык мин урут маннык ити тренажерный залга дьарыктана сылдьыбытым ээ. Онтон оннукпун буллаҕына ити тохтотон кэбиспитим. Онтон билигин где-то 15 сыл ыйым буолла буолла дьарыктамматаҕым. Онтон билигин төптөрү хайаары гынабын, онтон халҕаары гынабын, онтон хаалаары гынабын. Ону холобура ол центрга көрдөрөн баран миэхэ оннук сүбэлээн биэрэхтэрин сөп билим мин сааһым биэһим биэс. Дьэ махтал. Ага. Аты биһи центрбытыгар кэлэҕэп бу Октябрьская 20-тааҕа регистратураҕа. Онно үбэлээн ыйан көрдөн биэриэхтэрэ. Биһи оннук биэрэбит оннук дьоннор кэлэллэр. Спортынан дьарыктанан баҕалаахтар. Онно биһи ол үчүгэйдик чуолаан үрэҕин в основном көр аха сүрэҕин тугун медосмотрдаан баран көрөн баран обследуйдаан баран хатнык спортунан дьарыктанан хөбүн или кини ол баҕаран кэлбит бэйэтин ол пауэрлифтинг дуу нагрузкатын нагрузкатын тубуйар дуу суох дуу нагрузочное тестирование оҥоробут биһиэми туохпутугар отделениебытыгар оон тотун тубуйар дуу пульсунан, давлениетынан. Сүһүөҕэ. Аха. Ону улаанам хим биир хааһырбыт киһи хим би хроническай ырылаах хим буолар. Оон туота бассар дуу, хуох дуу диэн по методическим рекомендациям хөбөлөөн биэрэбит. Онтон туох че холобура бары Дьокуускай куоракка кэлбэт буоллахтара дии. Бу билигин биһигин эмиэ көрө дуу, истэ дуу олорор дьоммут эмиэ биэһин биэстээхтэр, төрдүн биэстээхтэр эмиэ инник били саҥа хананан кэлэр дьон баҕар хаһан да спордунан дьарыктамматах дьон буолуохтара дии. Ону куоракка кэлэ кэлбэттэр хатаан, ол гынан баран иһин биир спордунан дьарыктаан саҕаланыахпытын баҕарабыт диэн истэригэр саныы сылдьаллар сөп. Ону баҕар билигин ким эрэ мотивациялыахпыт. Ону туохтан саҕалыахтарын сөбүй? Хаамыыттан дуу, били хаалыктаах хаамааһынтан дуу, эбэтэр йогаттан дуу, хантан эрэ көрөн истэн эбэтэр хайдаҕый оннук. Ото дьигинэн барыта Биһиги уруккуттан дьарыктанар дьон оскуолаҕа дьарыктаннахтара дии. Уонна бэйэлэрин быһаарынар буоллахтарына, холобура доруобуйалара үчүгэй буолан, ол өссө поликлиникаҕа тэһин биир ЭКГ диэн баар буоллаҕа дии. Поликлиникаҕа диспансеризация ааһаллар. Доруобуйалара үчүгэй буоллаҕына, конечно, тугунан баҕарар дьарыктаныахтарын сөп. Хаамыы да буоллун, сүүрүү да буоллун, Билиҥҥи улуустарга барытыгар били туохтар заллар бааллар дии. Онно дьарыктанан волейбол да оонньууллар, команданан сүүмэрдээннэр туох футбол да оонньууллар онон киһи бэйэтэ бэйэтиттэн тутулуктаах. Уонна залга баран дьарыктаннаҕына ким да кинини бар мантан диэхтэрэ суоҕа. Киһи бэйэтэ быһаарынан тиийдэҕинэ дьарыктаныан сөп буола туу баҕарарынан. Сөп. Онтон төлөпүөн кэлбит эбит. Хайа олох ыйытааччы элбэх эбит дии. Алло, дорооболоруҥ. Дорообо. Мин бу ыйытыылаах кэллим сөп. Мин бу былырыын эрдэ улахан массыына хоп этим буоллаҕа дии. Бу былырыын ити хоту дьамын хайа үрдүттэн сууллан бараммын атаҕа хаалан хааллым сөп. Ону ити элбэҕи билбэппин, көрбөппүн. Ону ити бу ааспыкка самородокка тиийэ сылдьыбытым эдьигинэ волейбол киэнигэр. Аны аны хайдах кэлэрбин барабын ити хайаан кээспитим. То уонна санааҕа ылларан кээспитим. Ити санаан санааҕа ылларары, хайыыры ити спорт өттүгэр аҥарда спорт эрэ өттүгэр буолбата буолбакка били психологическай курдук поддержкалыыллара эбитэ буоллар үчүгэй баай буолуо эбит этэ. Психолог де. Вот, ага. Уонна бу данный момент буллаана категориям барыта баар буллаҕа дии, суоппар киэнэ. Ону дьиэҕэ ыппытым бу уже балтарааһы буолла. Ону хайыахпын баҕарабын, үлэлиэхпин, хамныахпын баҕарабын, тэрилтэлэр мээнэ ылбаттар эбит үлэҕэ. Ону тэрилтэлэр ылбаттар эбит, барыта били ыарахан баай буолар эбит. Ону хайаары гынабын билээри гынабын. Медосмотр ааһан хайаан бу сайын улахан массыына үлэлээтим автомат коробкалаах массыынаҕа. Ону дальше бу үлэлииргэ хайыырга үлэлиэххэ сөп эбитэ дуу, суох эбитэ дуу диэн билиэхпин баҕарабын ити. Медосмотр ааһар өттүнэн игин картык айдаҕына төбөтө өйө үчүгэй буоллаҕына медосмотр өттүн чэпчэтиллэрэ эбитэ буоллар диэн вопрос көтөҕүллэрэ эбитэ буоллар диэн. Олох олороору тардыһабыт буолла дии. Үлэ дьарык наада диэ. Аа, ону били дьиэҕэ сытан дьоҥҥо туһата оһох дьоммор туһата оһох буоллум диэн били хайыыбын хайдары. Санаа түһүүтэ баар буоллаҕа дии. Аһаа. Сөп. Дьэрэ ити түгэҥҥэ туох чибитий? Отон биһиэхэ кэлэһэрдьуттул Кэлэһэрдьубутум гынан баран арай киирбэтэх буолаахту хайдахту. Волейбол сиде баар кыттыан сөп буолла. Кини наоборот итинник атааһуох эчиилээхтэр бары волейбол сиде уолаттар командалара бар үчүгэй команда. Улуустартан бааллар оҕолор эмиэ били саас биһиэхэ бу Март ыйга волейбол сиди күрэхтэһии буолар республика чемпионата. Бары онно мунньустуохтар онно кэлиэн сөп. Бу мин санаабар кини туох диэн этэр хуппардаан үлэлииригэр туох эрэ дальше үлэлииригэр туох Комиссия аһаннан. Мен санаабар профпригодность диэн диэн медосмотрдарын оҥороммут. Эһи хоннук бар да? Биһи хоннук хуох. Чо ханныкка барарый? Биһи спортивный медицина. Любой поликлиника бар була де. Онно ыйан ыйан бириктире була ди. А то үлэлээбит буолуолаата правалах буолаа ди. Ато барыта бар диир. Сопарды дибутум диир дьоло барыта бар. О билигин эми. Баһайын кытта үлэлиһиччибита. Просто үлэҕэ баттар диирди. Хан диир. Ону баны холбура кини тоҕааһын профпригодность киэнэ курдук баар буолар батта комиссия киэнэ. Центр профпригодности диэн эмиэ бар. Онно ааһын хеппо. Медосмотр специализированный. Бу киһи анамла көҥүл ол киһи көҥүллэнэр туһуох туһуоппардыыр маннык категориялаах ону маннык улахан массыына барга инди. Иранна хүбэлээн бириктин. Точно адресин этих эппеппин болон баран центр профпригодности диэн бар куоракка. Ону два гестиэнен көрдөөн булуон хөп. Ырбы два диэки диэн үлэлии баллар это центр иһинэн да балыга иһинэн. Онно оттон кини эмиэ ити спордунан дьарыктаныан баҕарбыт баҕалаах оччоҕуна эбэһээт кэллин биһиэхэ. Эн бастакы этээскэ барбын диэтин да? Бастакы этээскэ барбын. Адрес ханныгы чоккай? Орджоникидзе 28А. Бассейн Самородок. Бассейн Самородокка бар. Отон эбэтэр бэйэн хатаан кэлбэт буоллаххына оттон түлүпүөн им бар эбэтэр дьоннорун ыытыахтарын сөп дуо? Дьоннору да кэлиэхтэрин сөп, кэпсэтиэхпитин сөп. Сөп, хайдах сибээстэһэбит диэбиттэр, саҥа холбоннум, улууска олоробун, куоракка киирдэххэ сүбэ-ама ылыахха сөп дуо диэбиттэр. Конечно. Сөп, ону тэттибитчи самородокка бааллар диэммит. Онтон били маарын ыйыппыттара дии, туох диэбиттэр этэй, илиилэрэ тахтара хам тутар диэн, ону ханна ыытар ыытабыт диэн буоллуй? Били күрэхтэһиин кэмигэр. Онто күрэхтэһии бириэмэтигэр дииллэрэ атахтара атахтара диэн холобура өлөрдөхтөрүнэ, хам туттахтарына биһи онтон туох баар күүспүтүнэн миэстэтигэр туох оказываем помощь диэбит курдук көмөлөһөбүт буолбат да үлэһиттэрим барыта үөрүөхтээхтэр бары көрдөрүнэн хайым барба көмөлөһө атыыбыт көмөлөһө бу именно итиитигэр онтон холобура онтуоттара иһин биир сразу барыта оһон хаалбат боростуой диэтэххэ Өссө даҕаны кэнники ыалдьар буоллаҕына Дьар буола. Оччоҕуна буоллаҕына туох по месту жительства терапевтэрин через Травматологка. Травматологка консультация баран олох ааспат эчэйии буоллаҕына туохтуурбар медведь диэн программа бар. Ол программаны через терапия, участковый терапия биһи туохпутугар тэрилтэбитигэр реабилитация ыыталлар. Оччоҕуна биһиттэрэ ол реабилитациялан бараннар чөлүгэр түһэрэллэр. Тоҕо диагноһыттан туукта ханнык эчэйии хайдаҕыттан эпэрээссийэлэммит буолла эпэрээссийэтэ төһө өр ааспытый ону участковый терапевт направляет диир ыытар. Оччоҕуна буор босхо тугунан омыһынан обязательно медицинское страхованиенан Миэхэ стационарга да ыһыахтарына балыыһаҕа, балыыһата да баар. Или амбулаторно поликлиническая помощь диэн баар Чайковского 117 дробь 2. Онно реабилитация ааһаллар, улахан дьоннор. Онтон оҕолор буолла Покровская тракка бар, ОМР отделение медицинской реабилитации, биһи тэрилтэбит иһинэн отделение, оҕолор кэннэ стационар онно круглосуточный. Онтон Каландрашвилига бар биир детской круглосуточный стационардаах уонна амбулаторный поликлиническая помощьтаах эми дьиэлэртэ сылдьан Реабилитация реабилитация. Онно оҕолорго по месту жительства педиатр ыытар. Показаниялаах буоллаҕына. Педиатр эбэтэр невролог иһин диэн буолара буолчу. Онто улахан дьону бу терапевт. Ол медицинская программа бар, медведь диэн. Ол онно ыыталлар. Туох бар документы крепиканаллар. Онтон Компьютерынан заявка тиийэр. Барыта онлайн. Сөпчэрэ күндүс тээччилэрбит билигин рекламабыт угуйукпут кэллэ. Онуттан баҕар аҕыйах мүнүүтэҕэ эмиэ ыйытыаххыт, ыйытардаах буоллаххытына ватсаптаарыҥ сөп 8 4 1 1 2 32 00 66 эбэтэр 11 66 нөмерге онтон биһи угуйук кэнниттэн бу спорт мед туһунан кэпсэтиэхпит сөп. Күндүс тээччилэрбит биһигинниин бииргэ буолуҥ, олох араарымаҥ, араадьыйаҕытын, телевизоргитин. Күндүс тээччилэрбит бүтэһик түһүмэхпитигэр үктэннибит. Онтон туран дьэ билигин биһиги билиэхпит бу спорт мед 2024 ити бу туох күрэҕэй дуу, конкурсай дуу бу туһунан сырдатыҥ эрэ. Спорт мед 2024 диэн спорт медтен уопсайынан конференция сылын аайы буолар. Сыл түмүгүнэн спортивнай медицина эйгэтигэр үлэлиир тэрилтэлэр отделение бар. Бу Саха сиригэр. Барамын Россия киэнэ. Россия киэнэ. Россия киэнэ. Улахан Бүтүн бүтүн дойдубут киэнэ буолар. Ол отчетная конференция диэххэ сөп. Хылаайы буолар. Ону быйыл 2024 спортмед диэн Москва куоракка биһи кииҥмитигэр бэһистэн алтыс декабрьга дылы буолла, буолан ааста. Ол түмүгүнэн сыллааҕы биһи үлэбит, биһи тэрилтэбит түмүгүнэн, биһи отделениебыт түмүгүнэн номинацияҕа лучшая врачебно-физкультурная организация диэҥҥэ бастакы миэстэни ылбыппыт. Россия үрдүнэн. Россия үрдүнэн. Дьэрэ? Ону главный внештатный специалист по спортивной медицине диэн главный врач. Ага. Туттарда биһи главный врач Назарова Күннэ Николаевна. Онтон кубок бердилер. Оны туох номинацияны хайыр туһунан грамота бердилер. Сөп. Ол үрдүнэн өссө боһотурдаата Министерство здравоохранения Республики Саха-Якутия коллегията буолан ааста. Туохха Намҥа. Ол онно биһи главный бырааспытыгар, та биһи тэрилтэбитигэр барытыгар за туох диэххэ бары уопсайынан коллектив үлэтин түмүгүнэн туох бердилер. Благодарственное письмо министра. Ага, министра здравоохранения Мурашко диэни бердилер. Ситиһии бөҕөтө. Ситиһии бөҕөтө быйыл олох туох дии. Ага, онно ол курдук бары билэргитинэн Дети Азии буолан ааспыта биһиэхэ. Ол онно биһи отделение ведения спортивной медицины. Ага, бар спортивная медицина уонна биһи доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ кыттыһан Куорат киэнэ барыта. Куорат киэнэ барыта, улуустар эмиэ чугас сытар улуустар бары кыттыһан көмөлөөн улахан туох даҕаны эчэйиитэ суох улахан таһымнык Дети Азияны атаардыбыта. Олох күүстээх үлэ бардаҕа дьэ. Күүстээх үлэ барда. Барыта эрдэттэн бэлэмнэнии туох батта. Киһи баа. Хас биирдии кыттааччыны эһиэмиэ көрсүбүккүт оччоҕуна ити спортсмен оҕолорун барыларын. Биһи спортивный бырастарбыт именно биһи сборнайбытын буолла дии. Икки команда турбута дии. Оны икки команданы спорт көрүҥнэринэн арахсан, барыларын арыаллаан, офсайдарыгар бараан, көрөн, истэн, көмөлөһөн ити оннук түмүгү аҕалбахтара дии холбор мэдээллэри медицина өттүн именно биһи арыллан Биһи күрэхтэһиилэргэ олорбута. Доруобуйа харыстабылын специалистэрэ. Сөп, онтон ити туох диэн этиэххэ билигин ити оҕо диэн сөп. О, эһиги бэҕэт быраас буолар буоллаххыт спортивный быраастар диим. Оҕо хас сааһыттан спордунан дьарыктаныахтааҕый дии саныыгытый? Сүүрүү да буоллун, чөтөн опсенини хамсаныылаах күрэх спордунан хас сааһыттан дьарыктаныахтааҕа. Баҕар, ханнык эрэ сааһыгар дьарыктаныаҕын тугар эрэ мэһэйдиирэ буолуо, эбэтэр хайдаҕа эрэ буолуо. Иннэ Отон оҕолор билиҥҥи олохпут барыта сайда турар. Кыра оҕолор билигин уже эрдэ сайдан улаатан иһэллэр, ону кини доруобуйатыттан иһин биир тутулуктаах. Хайдах оҕо төрүүрүттэн. Холобура, сүүрэн-көтөн баҕалаахтар уже гимнастика холобура эрдэ ылаллар оҕолору. Фигурное да катание эрдэ ылаллар. Ону ол родителлэр бэйэлэрэ ото көрөн уҥуохтара уже улаатан иһэр оҕолору били туохтара сүһүөхтэрэ главное били туохтах сайдыахтаах буоллаҕына ити турарга хайыырга сүүрэргэ көтөргө онно 5 саастарыттан уже туруораллар хаҥкы сорохтор даже позже ону иһин биир ону барытын төрөппүттэр өйдөөн санаан бэйэлэрин оҕолорун иннилэрин көрөр буоллахтарына ону баартан быһаарсан дьарыктаныахтаахтар. Вот. То сүүрүүгэ сүүрүүнү постоянно детсадтан уже сүүрүү диэн гимнастика диэн баар буолла сүүрүүгэ туох хааччах диэн тема. Спордунан дьарыктанарга ол тренердэр ылалларыгар уже эмиэ алта сэттэ саастартан уже сүүрүүгэ да ылаллар буоллааччы. Холобура ол үҥкүүгэ балетнай школалар үһүс класс кэнниттэн ылаллар оҕолору он онно уже эмиэ сүһүөхтэрэ турбут уунар атахтара илиилэрэ туохтаах растяжкалаах оҕолор ылаллар буолла гимнастика эмиэ оннук. А так спортивный медицина ол хасара эбэһээт хасара хааһыттан диэн спортунан дьарыктаныахтаах диэн оннук суох. Тем более билигин барыта хайдан иһэр. Оҕолорун биһи холобура былыргы дьоннор биһи ааспыт эратын көрүҥнээх буолуохтар. Билиҥҥи олохпут хайдан иһэр барыта сайдан иһэр киһи туга эмиэ сайдар буоллааччы. Онтон билигин били бэйэм хаасылаахтарбын диэбиккэ диэри элбэҕи көрсөбүн сөп. Дьэ биэһиннэри чугаһаабыттар, иһин биэһиннэри ааспыт сөп. Ону этэллэр, ээ чэ мин туругум үчүгэй, тугун эмиэ ол спордунан дьарыктаныахпыный дииллэр. Хэп. Итинник дииллэрэ сөп ту сыыһа ду? Хоох. Холобура билигин утан дьоннор уже бу хаха иһиригэр сүһүөхпүт барыгыдыр. Туохпут. Онон буоллаҕына биһиги туохпутун быччыҥмытын дьарыктыахпытын наада. Быччыҥ дьарыктаннаҕын туох сайдан барда туруга үчүгэй буоллаҕына сүһүөхтэрбит да тулуйуохтара быччыҥнарбыт ол илиибит атаҕыбыт туох буолар. Онон сүһүөх сайдыытыгар быччыҥ эмиэ туохтар наада сайдыыта. Уже биһэн кэнни төрден саас кэнниттэн уже тугунан дьарыктаныахха наада силовой тугун өттүттэн. Ээ да. Онто ити били тренажернайдар баалар же били хаамар. Аха, ону оннук тренажернай хас биирдии ыалга баар буолуохтаах диэн этэллэр дьэ билигин холобура били таһырдьа баран хаампат буоллаххына хаатар дьиэҥ иһигэр буоманнык хаам оччоҕуна сүһүөхтэрин эрчиллэллэр диэн ону Ол эмиэ үчүгэй, потому что биһи эдэр дьоммут барыта үксэ массыына сылдьаллар дии. Биир да хаамар элбэх киһи суох. Билигин хаамар дьоннор средний возраст уонна кырдьаҕастар эрэ хаамаллар үксүн. Пенсиялаахтар диэбит курдук. Эдэрдэр буоллаҕына туохтара подвижностара аҕыйах олох. Ол иһин дьиэҕэ тренажер баара эмиэ үчүгэй хаамалларыгар, хайдалларыгар. Таһырдьа таххан иһин биир сүүрбэттэр эдэр дьоннор. Ото билигин вообще-то туох наоборот эдэр дьон паркаҕа иин сүүрэллэрэ элбэх дии. Оннук эмиэ үчүгэй. Уже Россия үрдүнэн бары сүүрүү диэн сайдан иһэр. Ити саас аайы күрэхтэһии бөҕө буолар сүүрүүгэ. Онно дьарыктаналлар дьоннор эрдэттэн кыһыннары уже онно бэлэмнэнэллэр. Ити Сбербанк күрэхтэһиитэ буолааччы туох киэнэ буолар Бегущая Лена диэн эмиэ күрэхтэһии буолар. Ити дьон эдэр дьон итиннэ барыта кыттар үчүгэй. Самое главное ону көрөннөр оҕолор эмиэ дьарыктаналлар. Аҕалара ийэлэрэ оннук дьарыктаах буоллахта кинилэр эмиэ дьарыктаналлар. Всероссийский забег диэн баар. Онно эмиэ тэриттэбит. Онно эмиэ арыллаан медицина өттүн ыытар. Онно ити туох билигин киһи бириэмэтэ суох буо дии. Уонна үксүлэрэ биһи ааны бастакыннан тымныы. Тымныыга киһи холоро мээнэ хаампахха ынтаһанча тыбыс тымныыга. Уонна сидячий образ жизни. Көрүүлэбит. Просто удиэтахха мышкаттан ыарахана хорок көтөхпөттөр профессия уонна. Ол иһин буолла атак рекомендациянан спортивный врачтар кинилэринэн киһи күҥҥэ 10 тыһыынча хардыыны хаамыахтаах диэн. Ол ата хас мүнүүтэ? Ол буоллаҕына примерно тугунан километрынан хайатахха 6-7 километри хаамыахтаах. Рекомендацияны минимум диэн. А так бириэмэтэ суох успейдаба диэн буоллаҕа тренажер беговой тренажер индиэлэргэ ылаллара үчүгэй буолла беговой дорожка аны билиҥҥи билигин олохпут хайда турар дии арааһынай программалар баар фитнес программы беги шагомердаахтар Телефоҥҥа телефоҥҥа кытары хачайдааннар. баар онон даҕаны холобура киһи хаҕылыан сөп Омук арай онно хөп буолбаппы дальше били спорт көрүҥэр баран иһин наада били энергията доруобуйата хайыр буоллаҕына көҥүллүүр буоллаҕына тулуйар буоллаҕына ону киһи киһи араас араас барыта олох чисто индивидуально нуучча быттык бытта Онтон эһи быраастар буларгыт быһыытынан били хин бир били диета ас үөл өттүн эмиэ көрөбүтчи бу бэйэбит доруобуйабыт туһугар ону өскөтүн аһар баҕа саахардааҕы сиир буоллаххытына бурдук аһы аһыыр буоллаххытына доруобуйаҕа эмиэ мөлтүүр ээ диэн билигин өйбүтүгэр ханаабытыгар киирэн эрэрди ону туох дии саныгытый Түһэп, онно сахарный диабет буолуон сөп буолуо. Оннук элбэх сахар онно мучной иһиргэ. Блин, Отон оннук сиэн-сиэн кэлбиппит буодах туа. Тоһорохпут ити проверка харытахайын бир таккар буолла сахар. Ити приобретенный сахарный диабет диэн эмиэ бартар ол типа. Ото Ити сен сен аспытыттан барыта. кэлбиппиттен сэбиэскэ хүйүс топпари били Атын буолла тула. Аха атын атын. электроника хайдах эдделик биримете улахан технологиялар ол иһин били хамсаның элбэх бе просто мин хаана бар холбороннук этэ ол иһин энергия наада болон хаахырың ол барыта умайан иһэр жирың эмиэ ол ыалаах этиҥ Хамсанан. Хамсаннахпытын. Аха, да. хамсаннаххын умайан иһэр онтон билигин холобура олоро олоробун олорон эрэннэ телевизор иннигэр олорон эрэ аһыы барды холобура онтон ханна да барбаппа ол иһин онтоккун ол виватенажерунан бириэмэҥ суох буоллаҕына диэн этэбин беговой дорожкаҕар сүүрүөххүнэ холобура полчаса холобура удели время диэбит курдук бэйэҥ доруобуйаҕар онтон ким бириэмэлээх аттарык үлэтигэр булар буллаҕына тренажерный залга барыан сөп спордунан дьарыктаныан сөп скандинавская ходьбанан дьарыктаныан сөп ти Оны билин тэрилтэлэргэ эмиэ оннук гимнастика оҥоттороллор эбит тохтотон туран үлэлэрин. Оннук киирэн эрэр биһи министерство здоровья харыстабылын министерствотынан эмиэ оннук баар встань и делай разминку Эһиэхэ оттон бэйэҕит 15 үлэҕитигэр минут төһө дьарыктанаҕытый тус бэйэҕит холобура спорт өттүн тугунан дьарыктанаҕытый Ото мин холобура үҥкүүлүүбүн. Ээ, үҥкүү диэн эмэн аһаа Үҥкүү үчүгэй мин үчүгэй. Уруккутан кырабыттан диэххэ үҥкүүлүүр этим, ол иһин бу улаатан баран бу туох Леди Плюс диэн ансамблга сылдьабын. Марина Кузьмина. Ээ, киниэхэ сылдьаҕын. Да. Аха. Туох оччоҕуна били успуорду үҥкүүнэн солбуйаҕын. Да. О, дьэ мин эмиэ оннугун аһа баҕарбым, хаһан буолабын диэн курдук. Сөп, аха. Чэр оттон биэриэбит түмүктэнэрэ чугаһаата, атын аһа чугаһаабыта хэп үс мүнүүтэ бар. Эһиги бэйэҕит бу спортсменнаргытыгар даҕаны Сахабыт сирин дьонугар, араадьы истээччилэригэр туох диэн баҕа санаа тиэрдиэтиий? То спортунан дьарыктаныҥ диэн спортунан диэн буолуо да физическая нагрузка иһин бин наада хамсаныы наада движение это жизнь диэххэ Омура спорт эйгэтэ үлэһитэ буолар быһыытынан онон киһи хамсаннаҕына эн били хаана хамсыыр жирдары сжигайся гына саахара туга вредный астара туохтара астара туохтара хайыр барыта умайар онон киһи хамсана сылдьар киһи эдэрчи көрүҥнээх буолар тоҕо хаана эргийэр буоллаҕа хаана постоянно обновляйся гынар били уларыйан иһэр кругунан сылдьар онтон постоянно олорон таккар хамсаммат киһи киэнэ мунньустан хаал Мин санаабынан оттон ыарыы барыта застойнайынан бу. Туран хааллаҕына, хаан туруту. Ол ханна турбут сиригэр ол киһи этин сиинэ туга ол ыарыыта онно же аҕаланар. Ол иһин успуортунан дьарыктаныахха наада эбээт. Оттон мин доруобуйа хааччахтаах дьоннорго бэйэм подопечныйдар диэххэ сөп. Уонча сыл үлэлээтим бу туохха отделение онон дьарыктаналларгар ыҥырабын спордунан, физкультуранан. Уонна ыалдьан аччыйлаах буолан хааллахтарына дьиэҕэ олорон хаалбакка таҕыстыннар, залга сырыттыннар. Бэйэлэрин туохтарын барытын күүстэрин уохтарын арыйан туран сырыттыннар залга куттаммакка, кыбыстыбакка киһи барыта билигин арыллан иһэр. Дьоннор эмиэ онон хамсананнар доруобуйаларын чэбдиктэриэхтэрин. Чөлүгэр түһэрэр. Чөлүн, чөлүгэр түһэрэр. Сөп, махтал бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, бириэмэ булбуккутугар, онуттан аадырыскытын өссө төгүл санатаҕыт? Октябрьская 20А диэн. Автовокзал аттыгар, военкомат аттыгар. Онно тиийэн оттон тугу эмэ ыйыталаһардаах, билиэххитин баҕарар буоллаххытына, хайаан даҕаны билсэ-биллэ сылдьаарыҥ, үлэҕитигэр ситиһини баҕарабын. Онтон истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ эһиэхэ этиллибитин курдук элбэхтэ хаамыҥ, спордунан дьарыктаныҥ уонна аскытын көрүнүҥ. Ханна да буолуҥ, хайдах да буолуҥ, Тэтим Саха радиотын кытта бииргэ буолуҥ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Дьонноох, дьоллоох буолун, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин.